Naung sude ma punguan ni Parnak amping lama naung jongjong dison. Manangiangkon angka na uli, angka na denggan tu joloan ni ari di hamu laenami nang ibotonami, nang songon i ma di berenami. Jadi di hamu lae dohot ibotonami. Gabe, rajanami, gabe. Tama ma hita ingkon mandok mauliate tu Amanta Debata. Huida hami denggan ni basana dohot asi ni rohana. Di bagasan las ni roha do laengku nang ibotongku. Jadi songon hami sian hita pomparan Raja ni Ambaton na adong di sektor Kamping Lama, holan tangiang do na boi pasahatonnami. Songon hata ni tangiang tutu, dohononnami do songon hata ni natuatua na mandok: Andor hadumpang ma togutogu ni lombu, andor hatiti togutogu ni horbo. Penggeng saur matua ma laengku nang ibotongku, paihut tutu pahompu sahat tu na marnini, sahat ma tu na marnono. Emma tutu. Jadi nang songon i ma di berenami. Tahu nya bahasa Batak, Erianto? Ya, molo borumuna on, tulang, ndang iboto bahasa Batak, alai bahasa di huta iboto. Oh, oke lah. Olo, ala sian huta do on. Ya, jadi mauliate ma. Olo. Jadi untuk Herianto, kami di sini dari kumpulan Parna yang ada di sektor Kamping Lama. Segala apa nanti yang kami ucapkan itu, molo pe marbahasa Batak, kalaupun dalam bahasa Batak, itu semua doa. Doa dari kami tulangmu, doa dari Parna Kamping Lama yang ada di tempat ini. Ndang songon i do nang di borunami di bagasan partingkian on. Las ma roham boru, nga dapot be na pinarsinta ni rohamuna i. Asa sada hamu di bagasan raorao ni holong marhite parrumatanggaon nang manjalo pasupasu parbogason sian joro ni Amanta i marhite naposona. Di songon tangiangnami, dohononnami ma tu hamu berenami nang borunami, asa dangka ni arirang ma inna na peak di tonga ni harangan. Badanmu ma jo antong na tura sirang, tondimu ma marsigomgoman. Asa giringgiring ma tu gostagosta di dolok ni Purbatua, hatop ma hamu mangiringiring jala mangompaompa, donganmu ma antong saur matua. Emma tutu. Asa eme ni Sitambatua ma parlinggoman ni dengke na mokmok, Amanta Debata do na martua, luhutna ma hamu diparorot. Molo tung songon i, di laenami nang ibotonami, mungkin gabe, tulang, gabe. Na biasa adong do tapatupa berupa anggaran. Molo tung pe diamplophon hami lae, ito. Gabe, tulang. Marsiantusan ma hita di situasi. Iya. Jadi molo tung songon i pe na boi pasahat hami on, dohononnami do songon hata ni natuatua na mandok, asa sititi ma sigompa, golanggolang pangarahutna. Otik so sadia na pinasahat ni punguanta, Amanta Debata ma na manggohi pasupasuna. Emma tutu. Pasahat hami ma. Ingot hata ni Tuhan, bere da dohot boru. Iya. Adong do angka permasalahan di rumah tangga, alai boi ma denggan baenonmuna, unang gabe perselisihan tu joloan ni ari on. Jadi pos roha. Tangiang ni tulangmuna. Selamat berbahagia ma hamuna tu joloan ni ari on. Sai hatop ma tutu dililiti andorna hamuna. Jadi suang songon i do hamu lae dohot ito. On do arsakmu saleleng on ito, hubereng nga minar be bohim. Tu sehatna ma ito. Sai dao ma angka ragam ni angka parsahiton sian pamatangmu ito. Jadi songon hata ni situatua ma dohononnami, andor hadungka ma inna togutogu ni lombu, andor hatiti togutogu ni horbo. Saur matua ma laengku dohot ibotongku, pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Emma tutu. Jadi songon sian punguanta lae dohot ito, molo tung pe ulos tono na sadari on naung ulos herbang ma on lae dohot ito, las ma rohamuna. Songon hata ni situatua ma dohononnami, sititi ma inna sigompa, golanggolang pangarahutna. Tung songon i pe na boi patupa punguanta, Tuhanta Debata ma manggohi pasupasuna. Emma tutu. Pinasahat ma tu abang. Iya. Jadi mauliate ma di punguanta, antong hupasahat ma tu tulang kandung ni si Heri. Sama Bang Heri ya, Bang. Walaupun bukan Nopa yang duduk di situ, anggaplah itu Nopa. Ya, Bang, ya. Nah, walaupun bukan boru Munte, boru Lubis pun udah jadi boru Munte. Ya, Bang, ya. Nah, yang lalu dilupakan, ke depan berbahagia. Ya, Bang, ya. Sayangilah. Itu juga boru nantulang. Ya, si Erika boru nantulang. Ya, Bang, ya. Iya, iya, nantulang. Baik-baik kalian berdua. Nah, samamu Erika. Itu mertuamu itu baik. Agak cerewet. I do dohonon nantulang. Dah, Oh, daong, uripku. Burju do i simatuami. Oh, kebalikannya ya, Tulang, ya? Enggak. Enggak. Memang edakku itu baik. Iya, au pe. Bukan di sini dibilang. Ya, Erika, jangan sampai sakit edakku itu. Ya, jangan sampai sakit. Harus sehat. Jaga, sayangi, ya. Ya, Nang, ya, ya, Boru. Iya. Nah, baik-baik kalian, ya, Nang, ya, harus satu hati di dalam berumah tangga. Ya, Nang, ya. Oke. Songon i ma hurasa atas, ya, Nang. Jadi mauliate ma hutambai saotik nai, Amangboru. Gabe, Tulang, gabe, Tulang. Mauliate ma tadok tu Tuhanta pardenggan basa, di siala denggan ni basa ni Tuhanta na mangaramoti hita. Boi hita sahat di partingkian on, molo tung pe nunga agak borngin, tetap hita di bagasan las ni roha. Gabe, Tulang, gabe. Mauliate godang dohonon nami hubereng hami tu hamu keluarga besar Toga Simatupang. Tung mansai denggan dibaen hamu ulaonta on, dipatureture hamu do, ditongani hamu do boru nami on laho patulushon ulaonta on. Alani i sai dilehon Tuhan ma hamu angka tu ganjang ni umur, Amangboru. Gabe angka na niulamuna, di dia pe angka pinomparmuna marimanganan, Tuhan ma na mangaramoti. Gabe, Tulang, gabe. Asa songon hata ni situatua ma dohononku, pita ni hujur ma di topi ni tapian, tu dia pe hamu mangalangka, disi ma dapot parsaulian. Ima tutu. Jadi songon i do di hamuna, boru nami, helangku dohot borungku. Las ma roham hela dohot boru. Nunga marujung be ulaonta on, nunga taruli be di las ni roha, nunga marhasohotan be bere nami, pahompu nami ma molo songon au, nang songon i pahompu boru. Las ma roham boru. Ganjang ma umurmu tu joloan ni on. Tambai Tuhan ma di ho angka pasupasu, dapot ma angka pinompar marhitehite naung marhasohotan pahompu nami on. Ganjang ma umurmu, on ma hami hulahulamuna. Nga marpungu dison munte na adong sian Dolok Sanggul dohot na ro sian Pulo Batam nang songon i parna na adong di inganan on. Antong hata pasu ma dohononku, eme na marbiur ma di linggoman ni hariara, sai torop maribur ma pomparanmu, huhut matangkang jala majuara. Ima tutu. Ya, begitu juga kepada Heri, ya. Iya. Dan juga boruku, boru Lubis, boru Munte. Puji syukur kita ucapkan kepada Tuhan. Sampai detik ini, Tuhan memberikan cuaca yang bagus karena anugerah dari Tuhan. Pemberkatan pernikahanmu berlangsung dengan baik tanpa kurang suatu apa pun. Tangiang nami, tulangmu marga Munte. Diramoti Tuhan ma hamu di tongatonga ni rumah tanggamuna, dapot ma na sinangkap ni rohamuna, tubuan anak ma ho, tubuan boru, donganmu saur matua. Ima tutu. Antong songon nidok ni situatua ma dohononku, asa tangki jala walang, galinggang jala galege, sai tubu ma di hamu anak partahi ulubalang, dohot borumuna parmas jala pareme. Ima tutu. Ya, songon i ma sahat ni hata nami, Amangboru. Gabe, Tulang, gabe, Tulang. Munte, boru, bere, ala las hita na mamanogu berenta on tu tonga ni jabuna, sotung las bubar hita annon, langsung jongjong ma hita. Siap hamu hian ma disi amangboru na hombar. Gabe ma, mauliate ma di hamu tulang na burju, hulahula na basa. Andorang so dipinta hamuna gondangmuna laho pasahathon angka parbue ni holongmuna i. Raja ni hulahula, dohonon nami hata ni situatua, ndada sundat pulung nang pe so sangkot gabe balia, ndada sundat uhum i pasahaton nami, nang pe sibaenon nami raja nami na so sadia. Raja nami, disangkapi roha nami do marhitehite angka damang on na mangudanghon. Dung sahat hamu annon pasahathon angka parbue ni holongmuna i, unang ma nigor mulak hamu tu hundulanmuna, alai jongjong ma jolo raja i asa ro hami laho pasangaphon hamu, tung songon dia pe annon somba nami laho pasangaphon hamu, otik so sadia. Raja nami, hulahula na burju, tung Debata ma na manggohi di pasupasuna. Pos ma rohamuna annon raja nami, ro ma hami laho pajagarhon hamu marhitehite angka somba nami tu hamuna. Sidok boti hami.